mübarek olsun baba. Anne, giyindim bak. Bakayım. Aa, ne kadar güzel olmuş. Kendi kendine giyinmiş. Benim ballı katmerim büyümüş artık, kocaman olmuş. Bunları sokamadım ama. Tamam, beraber yaparız onları. Gel bakalım. Ha, bunlar burada, bir düğmeler başka yere koşmuş, öbürleri başka yere koşmuş. Düğme mi? Düğme yok ki burada. Kaçmış mı düğme? Dur bakayım, dur bakayım, dur bakayım. Ha, ben o kaçağı yakaladım. Yakaladım kaçağı. Hii, bu kadar mı yakışıklı olur benim oğlum ya? Oh! Nereye gideceğiz? Samet'in sünnet düğünüsü mü var? Sünnet düğünü bir kere olur oğlum. Bugün bayram. Hani biz bayramlarda güzel giyiniyoruz, el öpüyoruz. Harçlık veriyor baba bize, şekerler veriyorlar. Yaşasın bayram. Yeter! Sabahtan beri vır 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 vır. Alpay, çocuğun ödü koptu. Burnunu vurmadığıma şükretsin. Hadi kalk da işe gitmeden çocuklarla bayramlaşalım. Kurbanda kestiniz mi hanımefendi? Bak, burada harçlık hazırladım mendillerin arasına. Elini öptüklerinde bunları sen verirsin, tamam mı, babaları olarak? Aynanın önüne koyuyorum. Yani kaç sene oldu? Kadın Almanya'da. Ama kafe Antep kafası. Gelenekler falan. Memleketi değiştirdik, kanımızı değil herhalde. Ne diyorsun be? Hey! Ben kansız mıyım yani? Sen öyle duyduysan. Kahvaltın hazır. Sürpriz! Ben ballı katmerime ne yaptım? Bayram katmeri. Oo, hala sıcak ama dikkat et, tamam mı? Yaşasın. Aslında Seyit Ali ekmeği kızarmış severdi. Atıverseydin makineye biraz Defne, ha? Anne kim uğraşacak onunla şimdi? Geç kaldım ben, giyineceğim, gidiyorum. Defne, hadi kızım. Hadi. Vay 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 vay. Bayram sofrası ha. Ha bak. Bakayım. Sağ olasın, utandırdın beni. Ne diyorsun kızım ya? Güzel olmuş. Bayram için giyinmedin mi? Sabahtan beri çatlayacağım artık bayram bayram. Yani bozuk plak gibi sürekli bayramdan bahsediyorsun. Öpeyim mi baba? Öp lan. Anasının oğlu. Hayırdır? Oğlum bayram ya bugün. Hadi geç otur. Hı. Al bakalım. Bu da bayram şekeri. Birazcık tuzlu ama idare edeceğiz. Sen nasıl insansın ya? Ufacık çocuğun hevesini kırmaya utanmıyorsun değil mi? Bana bak. Asıl sen bu çocukların kafasını karıştırıyorsun. Anladın mı? Sanki gidecekler, yani dedelerinin elini öpecekler. Böyle adetler, sünnetler falan filan öğretiyorsun. Sil bunları kafandan ya, sil! 20 yıl oldu! Konak, Karadağlar, unut bunları artık, unut! Adını sanını unuttular. Sen hala değilim değil. Bağırma Alpay. Ya sus Allah aşkına, şimdi vallahi çakacağım ya! Yeter ya! Baba! Ne var? Ne var? Ne yapıyorsun lan sen? Adam olduğun ananı mı koruyorsun? Koruyacağım tabii annemi. Lan indir elini aşağı, şimdi bir tane çakarım ha. Allah aşkına yapmayın. Oğlum, sen de. Baban o senin. O mu baba? Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun? Alpay, Kerem, oğlum. Otur bak, bayram sabahı hadi. Hadi benim güzel oğlum. Kerem, Yarası. Allah aşkına. Kerem,
Bak, ustabaşı arıyor. Dua et saatinden kesmesem. Ali yürü lan. Ali deme şu çocuğa. Seyit Ali onun adı. Ali hadi oğlum, hadi. Hadi lan. Acele et hadi. Hadi, otur şuraya. Bayram harçlıkları. Bekle oğlanın bayram harçlığını vereyim bari. Nerede kaldın? Evden çıkamadım. Bunlar ne ha? Mendil. Senin kalıbına. Sen artık bu kadar ciğersiz mi oldun be? Sıra çocukların bayram harçlıklarına mı geldi? Bu değirmenin suyu nasıl dönüyor? Hı? Nasıl dönüyor? Dönmez tabii. İçkiden aleme, kumardan bahse neyine yetecek? Kanımı kuruttum, kanımı yıllardır. Bıktım sen, bıktım sen. Tamam çözelim o zaman ha. Çözelim mi? Ne dersin? Bakalım nasıl olacak o zaman. Tamam. O zaman çözelim. Tamam mı? Çözelim. Çözelim bakalım nasıl olacak. Bu çocuk çok korkuyor yapma. Yapma korkacağım çocuk çok. Bırak. Hadi yürü lan. Hadi. Annem. Oğlum. Anne az sabret. Az sabret. Ben bu akşam maça bir çıkayım. Hoca beni bir görsün. Az takıma ben bir geçeyim. Bir daha sen işe güce elini sürmeyeceksin. Para pul derdin olmayacak söz. Söz veriyorum. Oğlunun sefasını süreceksin. Oğlum. Sen oku. Ayaklarının üstüne dikil. İyi ol. Mutlu ol. Ben başka hiçbir şey dilemem Allah'tan. Akşam için dua et. Ederim tabii. Ama sen zaten her şeyi halledersin. Ha? Hadi bakalım. Allah muvaffakiyet versin oğlum. Dikkat et. Annem. Güzel annem. Güzel kızım benim. Anne bir şey isteyebilir miyim? Söyle kızım. Okul 3 günlük bir gezi planlıyormuş. Budapeşte, Viyana bir sürü yere gidecekler. Bütün arkadaşlarım izin almış. Ben de gidebilir miyim? Ne olur. Ne zamanmış kızım? Nereden çıktı şimdi pat diye bu gezi? Pat diye çıkmadı. Ne zamandır planlanıyordu ben söylemeyi unuttum. Herkes izin aldı anne. Arkadaşlarımın hepsi gidiyor. Kaç paraymış? 50 euro versen yeter. Teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Çok seviyorum anne. Çok Defne. Ben tamam demedim daha kızım.
Hem nerede bunun izin yazısı falan? Anne ne izni ya? Kızım okuldan bir kağıt göndermediler mi yani öyle kim kimin çocuğunu ana babaya sormadan nereye götürüyormuş? Bak el kadar Seyit Ali için bile kreşten habire imza istiyorlar. Anne kendin söylüyorsun el kadar Seyit Ali. Lisedeyim ben. Anne 2 ay sonra reşit oluyorum. Hala ne izninden bahsediyorsun? Defne tartışmayalım kızım ne olur ben geç kaldım zaten işe. Allah aşkına bak akşam getirirsin yazıyı babana da sorarsın tamam derse gidersin. Anne! Karnını doyur sofrayı topla çık geç kal. Anne!